อันนี้หน้ากลางสุมือเฮ้ยคงอึนเอาแกงดัวนางสังคงฮอดอายแกงน้องบ้านลักจมเสืองนี่หน้าสายเสืองเฮ้ยเฮ้ยใครนี่ยิ่งเอ้ยแต่งดูลุ้นก็ยังสุ่มมาแต่น่ะอันบ้าแต่งดูลาแต่น้อยก็ยังปึ้งปั่นถ้าบ้าดูสองก้นจังเอียวหักเอ็มเต็งอายบึ้นชิบไปมือนี่แต่งดูลาเบ้าชื่อปั่นสวยมือเสือแล้วนะน้ออันนี้ลูกเฮานี่นั่งยังปึ้งปั่นกันเน่ยิ่งเอ้ยยังปึ้งสาวเอโดกวงบานใจเหงามาแหลงร้อนสุ่งเจ้าเนี่ยสายเสื่องใจเอ้ยเฮ้ยช่างเหี้ยโอ้มักจูนั่งขวงไฟแต่เนี่ยนอใบแป้งนั่งขวงกูโอ้เบียจูคอนซอดจาซึ้นยิ่งเอ้ยฮาบานับแต่เอานับแต่อาสูโดบเฟืองนี่นับกับลาอ้วนน้องตุ่ยฮอดสาวปีเดียวรออันบาลาวบีนั่งเต็งหัวจางขอนเหียงเชนเนจุราลังเสืองอายเอ้ยเฮ้ยใครนี่สุนดงกังจางปงดงว่างแต่นาอันบาอึนโตอายแกงน้องก้อยนางสูปันกินแล้วเนอปันกินแต่อ้นหนาเนื้อเนยบ่มีหมูตัวหลวงมาเคยเอาล่าสั่งเน่นอบ่มีหมูเก่าตามาเคยเอายิ่งคือละเสียดต่อหน้าเหินใจละเอวเหนียวกัดกุ้งเที่ยวไห้เป็นบอนโขกัดให้อายบ่มีสั่งเน่นองล่าสายก็อายเอ้ยเฮ้ยหาบาหลวงมักแต่นองล่าสายก็อายอาเป็นซื้อทาหลวงเสืองเวียก้อนในน้องลาสายก็อายเอ้ยอันนี้ฝ่ายร้อนร้อนตกกลางตรงเด้อเหอมันไข่จุ่มเป็นบ่อบัวเนื้อตาเอ้ยนายอันนี้ผู้หักเอ้ยถ่วงบ่องมตกกลางหน้าหามันจุ่มเป็นบ่อเข่าเข้ามันมันตามจ้องเก่าปิ้นแบกำเนื้อสายเสืองใจเอ้ยเฮ้ยใครนี่นำกวงบ่อเดียวอย่างมันฟังเนื้อสายก็อายเนื้อนำกวงอ่างนี่เหอมันเจมตาบาเวียคุมเก้มตักเลยยกฟังความเสียมสังเนื้อตื้อตังไหลเป็นเห่ากัดเนี่ยเป็นกู้ผัวเมียยิ่งเอ้ยสองเฮานี่นาอันบาสองตาเล่เสือกันเนี่ยมิเจอละห่วยคือเสื่องถ่วยเชียวจำจูมือกว่าเอ็ดกินบานนั่นรอสายเสื่องใจเอ้ยเฮ้มาเลยผัวเมียบ่าวสาวอย่ามิดเจอละเฮ้ยตื้อตังสำนันล่ะเฮานี่ตวยชุกบุญซึ้งละกว่ายังเมยต่อเอาแกงดัวมาปอมอันมาสองแห่งล่ะปีน้องพอกระดิ่งมาทองลอมใครนี่งินมวนเดาเทหงที่สอนย่ายแชนเหล่าไปปอมไปสู่หลายก้นก่อนเด้อเอิญหลายก้นจะดีเด็กแห่งเชื้อมาปอมอันมาสองแห่งล่ะปีน้องปูซาตานายเฮาเอ้ยปอมกันครับแซ่เชียวเอาสองล้านแป้งเฮานี่มวนมึงเจอลาตื้อตังเทหุ่งนี่เจ้าตักอายตักน้องสอเม็ดความเสื่องก็เนอซุ่มปอลาซุ่มแม่เอ็มมือเฮาหาเนอป้าแม่พี่น้องเนอเพื่อนงามยังไม่พอก็มีเสมอเจ้าเล่ห์ที่เจ้าดุยหายหัวพุทธิ์เสียงเดินกาหายหนุ่มตำซุ่มเมื่อตำซุ่มก็เหนื่อยยากใครเบียดโดยที่มึงcòn tiếp bên nhau anh dù có đất đồng dâu để em đứng đấy gần nhau mình chồng đồng lòng tất cả biển đông tình chồng với vợ như sâu hồng hà tập trung trong một mái nhà tình tôi còn tiếp thì mặn mà từ đây một lần nữa ban tổ chức như tôi xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị chúng ta sẽ cùng nhau chân chấp bước và được kiện cho gia đình di chuyển vào trong căn phòng tình yêu của gia đình để cùng nhau tham dự từ nước từ phút từ trà và chọn cho mình một cơ hội trang trọng mình chỉ biết cùng nhau chung vui với các thân mật ấm cúng cùng gia đình một lần nữa xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị chuyên máy xe tạm nhà chuyên nhân theo lời nơi của tên phú tiền giang của tên già tiền nam theo lời nơi nhan nóng thành liền từ minh chàng thân thiện bóc đai từ trang chàng thân thiện bóc đai làm mà hết tâm và bóc chuột rất lòng để chân bên học cũng được lòng hơn
lên buồn tời lãng ái, lên buồn tời trầm cô. Tôi đến ấy là bạn nhà tôi nên tôi đến mới kỳ lọc. Còn sọc kiếm tên là tôi quên kỳ lọc. Tên giác hầu khác nhé của tôi. Còn tôi nhìn được cái quán của ốt gà, quán tà bóng mai. Tôi gặp ông rất khẽ miền đương, việc làm vô cùng. Tên tờ đảng, công sản, công việc về nơi. Đồn mưa qua bảng, đồn bảng qua cô. Đồn lúc qua ngàn, đồn tà còn lớn. Tôi để tình họ ăn mi, nhưng chẳng trai khăn. Thầm là ngôn, tôi nhìn đáy tiên lên. Tùng tiên tà, mà tiên băng, tôi ép lại chưa. Ép tâm lưng cọt hồng, ép tâm sản chất sản. Tôi lại bắt lệnh lối xấu. Ngày bắt lệnh đồ, ta vẫn là. Cho em chưa đại học này, thầm là. Tăng hơn tăng, ở đây tôi đưa, tôi Hà Nội. Các bà dự ép là, còn lại. Vì nghe, giờ là, có phải, có tí, em ơi. Việc sẵn sàng, lúc kỳ, dù tờ phiên đỏ. Báo công bạc, còn nhắn tin mà hả. Báo công hương, còn nhắn tin, thắng quan mà hả. Chia bà, cảm thấy lòng tiền lòng, tình cô rất điều tình hương. Các bà chủ của mình hương, nghe hình hà, sẵn sàng, tới ngày tiếp bà. Học hết cả, phải mang dệt bà. Tạm đến thổi, hơn mưu, lại càng bên vườn. Hai tên sản, tù nghi hương tư. Hai chức định, bảo động, tình cô, bắt tì, tay lò. Chân mình đi phải xếp quán tú, bóng vàng, bóng tà, bóng nai. Tên là mười lời tư đi bên trăng. Mười thằng bên chép, mười đẹp chép đi, vì thương vật trình. Tất cả chiếc hậu phòng là hai, hậu bên cư, lúc thì cười. Tất cả mỗi mặt và lúc phải nhọc, bạn cuối, chú chủ của con. Các nhân vật gặp bất việc, bác càng, mất mặt con buồn. Tân mơ người làm thức mỏi, có vấn đề sạng hồn xuyên. Theo tăng ảnh, lúc quảng trả huyên. Theo chiếc hậu thức thủ của con, hảo hoàng, thẳng mạnh. Trên sang lầy, chạy sang tên, chú hiệu kia bàn, tính trả bàn. Chú hiệu cả mưa, tính trả hồ. Tôi bước ra, thầy cánh nặng phòng. Tôi bước lòng bước ra, nó đi phạm tổng màu. Phải hết đi tâu, lấy tâu thử thầy lì. Phải hết đi làn, đi làn thử thầy hồ. Họ hạ nhớ, con mẹ tôi phù chứ cơ nữa. Hố đồ lăng, đó xào, bóng chơi hết to. Có cười nhắc có hẳn, có cô, bình tiền hết này. Tha bà sòng xài tà, lấy hình. Mới nghe cánh kiểu, ai cũng là quần nồng. Tỏ căn bằng điện thoại, Facebook, alo, chạy nha. Ai vui là hình đọc lê, đun sửa quần lón, ai lắp tài xăng. Ai là hình động, đun sửa, lai lầm. Ai hát là kiểu, ai em lại nhọc. Mới được xuẩn phát, tổ biết ai. Đã điều mới đi chẳng cò. Các bạn hay mắc cà phê, tổ biết ai. Đã điều mới thích tình, mắc quên hương phẩm. Tuy nhiên lại hạ chiếc tấn chú điều. Ta đang mặc là, ngọc xài sườn. Ai ơi, ai thích quan tâm, cho bác mảnh đình. Ai thích kỉnh sĩ lạ của ngọc, xuống bóng càng sườn. Tà ba, lúc xương là, bình sĩ tầm bé. Bước tay cả, mặc ngọc, tay lên quan hàng. Giúp lộ đôi, bảo bản. Ở đây chỉ là, nắng mặc cái này là, ngọc xài sườn. Ai ơi, tà ba, nước tốt nhà, máu mây, tính tón đi môn. Hồ đi đô ngắt lửa, hùng hương, mặc ngọc. Nằm bố hành, tướng ngang, tôi đừng nhăn bà. Ai bùi cò, trả quan, xin phần, mừng tương xào thành. Mặt ngọc tiền lề có điều thề lò tiền máu sạt tạc nà cho hươn sao để mơi vì đồng hấp bọt một thảm mốc cuồng hươn bảy còn lón là vàng quyết đùi lạn hao lệ buồn cho nắng áo chả co tiền đường máu sáu mươi vì đồng giờ vâng toàn thể quý vị thân mến một lần nữa ban tổ chức của tôi xin được trân trọng kính mời toàn thể các ông các bà các bác các chú anh chị đôi gì chú bác cùng toàn thể bạn trẻ nam nữ thanh niên chúng ta hãy cùng nhanh chân cất bước di chuyển vào trong khán phòng tình yêu của gia đình để cùng nhau tham dự tiệc nước tiệc thuốc tiệc trà và chọn cho mình một cho người trang trọng đầy ý nhất cùng nhau chung vui bữa cơm thân mật ấm cúng cùng gia đình và cùng nhau nâng lên những chén rượu cùng hạnh phúc chúc cho bạn trẻ của chú ngày hôm nay đến duyên đồng bào một lần nữa xin được trân trọng kính mời các bạn. Diện trên sân khấu chúng ta lúc này tôi sẽ hiện diện đầy đủ của hai bên gia đình cùng hai gương mặt dạng người và hạnh phúc nhất trong buổi trưa ngày hôm nay chú rể Văn Vui và cô dâu Quyền Lê một lần nữa xin ra mắt toàn thể quý vị. Giờ đây có thể quý vị thân mến người ta thường nói thế gian thì đẹp nhất mặt trời cuộc đời đẹp nhất khi được sống bên người mình yêu và đúng thật vậy ai đã chấp cánh cho chim bay về tổ ai đã làm đường cho hai bạn đến với nhau thưa quý vị tôi chưa trời thiệt định để rồi hai bạn gặp nhau tình thắm vẫn vương anh thương ở trong già thì em cũng nguyện anh thương ở trong lòng và để rồi cho đến ngày hôm nay tình yêu của hai em đã đủ năm đủ tháng đủ ngày đủ tiền đủ gạo đủ đạo làm chồng đủ công làm vợ đủ cả chữ nợ đủ cả chữ duyên và đặc biệt đủ cả quan viên bố họ hai nhà cùng toàn thể quý vị thân khách đã có mặt tại căn phòng ngày hôm nay và hàng trăm gương mặt
nở nụ hoa, hân hoan chào đón hạnh phúc cùng hai nhà chúng tôi. Kính thưa toàn thể quý vị, hôm nay là ngày 4 tháng 1 năm 2020, tức ngày 10 tháng 12 năm Kỷ Hợi. Với sự tác hợp của hai bên gia đình, mọi nhà trai của chúng tôi là ông Cà Văn Đôi và bà Cà Thị Yến có địa chỉ. Bà Cà Thị Yến có địa chỉ bản bó xã Mường Bằng, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La. Rất là vinh dự khi được kết tình thông gia với họ nhà gái là ông Hoàng Văn Thanh và bà Tòng Thị Điền. Có địa chỉ bản Hào, xã Mường Bằng 2, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La. Và lịch sử nhất trí của hai chính quyền địa phương với bạn trẻ của chúng ta là chú rể Văn Vui và cô dâu Quyên Lê. Đã chọn ngày hôm nay là một ngày trọng đại nhất của cuộc đời mình, ngày mà ông Tơ Hồng và bà người lão đã xe rơi công nghệ tình thủy chung cho em. Và để rồi, trăm năm ta chọn lấy một ngày, và một ngày ta chọn lấy một giờ nên duyên. Xin thưa toàn thể quý vị, dù ai, đi đâu và ở đâu, cũng phải về ngắm nghĩa cô dâu chú rể chúng ta một hồi. Và trong buổi trưa ngày hôm nay, chú rể Văn Vui của chúng ta đẹp trai, trông giống du mông, còn cô dâu Quyên Lê chẳng khác gì nghệ sĩ Natapong ở trong phim Tàn Sát Vàng. Và giờ đây hai em đã sẵn sàng với chương trình lễ thành hôn của hai em. Chú rể Văn Vui sẽ duyên cùng cô dâu Quyên Lê, xin phép được chúc mừng. Dạ vâng, thưa quý vị thân mến, đi khắp thế gian thì không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời thì đâu ai khổ bằng cha. Nước biển mênh mông không đong đầy tình mẹ, mây trời đồng lộng không phủ kín công cha. Và trong gia đình của chúng ta không ai to bằng cha bằng mẹ, chất chiêu từng giọt sữa đầu đời để nuôi con khôn lớn, nuôi con khôn lớn để mong về sau, nuôi con khôn lớn để mong ngày kết duyên. Và trong ngày vui, ngày trọng đại ngày hôm nay, ban tổ chức của tôi xin được trân trọng kính mời một bác đại diện bên gia đình nhà trai sẽ đại diện cho hai bên gia đình có những lời gửi cảm, có những lời cảm ơn gửi tới toàn thể quý vị thân khách đang có mặt tại khán phòng ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời ông. Thay khỏi cho đại diện rất là tăng hải phú em ra binh dự muôn này nguyên muôn sông ta lan money tức là món sông ta lan hao tức là nhá hôm phú non pan thế nơi sao cỏ những này tìm hiểu căn mang anh cánh pan căn tiếng ải em sông phái trắng tròn đẩy mưa đi bên căn mưa sàn bên tết trắng tổ chức hở sông ta lan hao cô hở bên cô xuống hở bên đôi từ này phiền đồi sang biết bê bao phái rồi cái bao xìa rồi phò nghe báo xào rồi những phừng thẩu trên màn đi hải em của già tà nai trắng tròn đẩy mừng đi bên chăn trắng tổ chức còn hấp đắp chồm ao đua ao tàu ma diệt hoa kim số ải số em số cú số già diệt cửa khẩu đừng đóng cáo đóng mây số ải số em bản tờ na nửa hải em thảo ké vàng phương hạc quanh thái năm nữa sửa chăn ma yểm cho muôn tôi sống tòa lan nghĩ sang hơn khỏi sợ rất cảm ơn cho chúc sức khỏe bón ải bón êm ải non đúng ta lại bản đà na hạt bánh ma cho muôn nặng phố mía đồ lan cuối cùng khỏi sợ chúc sức khỏe cứ áo quần đi tìm mở và tỏ coi hảo tay hắn thảo ké mặn dưng hào cân năng muôn ỉm xưa lại khỏi rất cảm ơn mết. Chiều hồng những sự hạnh phúc nhất trong buổi chiều ngày hôm nay rộn ràng trong tiếng âm vang chúc cho hạnh phúc của anh của nàng lạc này với bánh trưng xanh yêu mến nhất là xuân kỳ đình cho nhân duyên hạnh phúc muôn đời yêu nhau tình thương và đời. Cùng cô giáo chú rể, cùng
bằng một tay hồng phơi tự hiền. Ai mặc nào sắc ta bên bao vì chờ mong.